Harley, céad bliain ó hin bhí há ís ag Guntis Markiewicz. Cad vótala de bhrá agus éire aontaithe. Tá í mar MP, TD agus an chéad ar a rialtas ban. Céir de cheapach sí gur thug se 57 bliain gur ban eile mar a géigin chuin airacht. Agus nach chuil a fiche dófin géad de $80 in na mráine. Bheach sí sásta gur a Bertháin, Vic Robin agus Vic Cile Isa mar uachtarán, agus gur Mary Lou McDonald mar uachtarán ar a hir fartí sin féin. Bhris hena sí hí Skeffington funne go chuslan bhlaiclia, ag tarrant áirds ar cheart a ban. Wanna sí pauper the Irish citizen, leis a mana for men and women equally the right to citizenship. Céir de cheapach hena gur mégan dar ngar inín Michelin cás cho onanis a hógeal agus a rúchans in aols gan na galibh I fiche ceir déag. Áit nach chuil a fiche hín faoin géad de fosna hínseiricha ag mrá. Céir de cheapach an Dr. Kathleen Lynn faoi statisticí for ag an ban. Agus Rosie Hackett faoi 3,000 gasúr a bheith gan baile. Bur réblod I hin na mrá seo, gafa le políocht agus le háirithe sóisialta. Áirithe a bhí máil ag teach mrá na héireann. Chunne clinta siar inínacha, tu go éidechas agus an talla don mhaach. Go dtí na 60 ní ra cad ag ban, si ar Júré, friúnan sa cheannacht, lúntas leanaí teach na talla a bheith in na hanan. Ní mo chuirde ar a bheith chéile éagnú. Ní ra cófá na jabanna go bhrá pósta. Chud an aglas cáiticeach mrá in nach na lefíine. Primary carrier of toxic misogyny a dermacalís. Barlo mrá a chuineal ag baile, ag bácail agus ag bre gasúd. Dar sir edechas, cusan agus tauchi mrá. Fé chartarn is seanna d'éireann inniu. Séascail ar a déag ón chead a chúige. Móribh mrá. Nu de fuirman rúnse ó bhótal céad, níidir mise an rudidir mar a géigin chuin le Charlie Haughey in líd ag 16 Mastú mé man ánaige. Bhí sí náhris an ra sí ná an job a bhí chaig fear a dhéanana. A lach déisteachta ní éon dátarm sa mar chalín nach chuil mecha mála bóchail. Tugiú gláma a bhfuair mise an grá tacaíocht agus mis nach céanna le mar áirechaí. Tugiú bobalma a bhfuair ógannaí na tacaíocht agus na seansa na céanna. Tug an cum an pelanéhana an tacaíocht agus an gheansaí chéanna do chuile ógannach. Tug an scoilcham se chéaráin an ráha céanna ábhaid agus deisina do chuile scoilade. A chalíní muide an glún I bhrisis. Muide an glún I bhrisis an tíla glunne os céim rá, mar a bhris hena sí hí Skeffington funne go chuslein. Agus nuair a Harlos, dar a fís Markiewicz, éire aontaithe, be có ananis idir fid agus mrá éireannacha. Cuoinigí, gúil áit ar le inifran do bhrá a chuinín siar mrá eile. Go maith.